Hola a todos, bienvenidos a mi canal. Hoy les estaré enseñando a hacer este hermoso llavero de gatito con expresión dormida. Es súper fácil y espero que les guste. Los materiales que estaremos usando serán hilos delgados en color marrón, blanco y negro para el bordado. Estaré usando un crochet de 2 milímetros, el cual es el adecuado para estos hilos, aguja lanera, tijera, una base para llavero, yo estaré usando esta que es redondita, algodón sintético y marcador de puntos. Antes de iniciar con el tutorial, quiero mostrarles las medidas de este amigurumi. Con los materiales que les acabo de indicar, mide aproximadamente 7 centímetros. Son hilos bastante delgados y un crochet de 2 milímetros. Pero también yo lo tejí con hilo chanille y con crochet de 2,5. Con esas medidas, con esos materiales mide 10 centímetros aproximadamente. Entonces tengan esto en cuenta al hacer su amigurumi y dependiendo de los materiales cambiará el tamaño. Vamos a iniciar tejiendo los brazos. Para ello usaremos hilo blanco y comenzaremos haciendo 8 puntos bajos en un anillo mágico. Aquí ajustamos nuestro anillo, hacemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8 puntitos bajos. Ajustamos nuestro anillo mágico muy bien. Ahora haremos las rondas 2 y 3, las cuales son solo puntitos bajos. Acá ubicamos nuestro primer punto bajo y allí mismo hacemos un punto. Colocamos nuestro marcador. Bien. Vamos a ir ocultando el hilito que nos quedó del anillo mágico. Hacemos 2, nuestro tercer puntito bajo, ya podemos quitar ese hilo y seguimos tejiendo un punto bajo por cada punto disponible por 2 rondas. Aquí ya hicimos las 2 rondas de solo puntos bajos y vamos a hacer el cambio a color marrón. Este amigurumi yo lo estaré haciendo marroncito con blanco. Ustedes pueden elegir otros colores. Vamos a ubicar el último puntito que tejimos, este que está aquí. Y vamos a ingresar nuestro crochet por la hebra delantera. Vamos a ver que se vea bien. Allí, esa hebra y la que está en diagonal. Ingresamos nuestro crochet, tomamos el hilo y lo pasamos por allí. Ahora vamos a retirar el hilo blanco. Ubicamos nuestro primer punto abajo y tejemos un punto ajustando todos esos hilos. Allí colocamos nuestro marcador. Vamos a hacer de la ronda 4 hasta la ronda 7, 4 vueltas en total de solo puntitos bajos. Entonces aquí vamos tejiendo un punto por cada punto disponible, así como hicimos las 2 rondas anteriores. Van ocultando esos hilitos para que luego no se les haga difícil tejer y sigan así tejiendo todo el bracito. Nos vemos cuando terminen esas 4 rondas. Así se ve nuestro bracito. Es así chiquitito y tenemos las 4 rondas en color marrón. Vamos a cerrar con un punto deslizado. Acá ingresamos el hilo y lo deslizamos. Debemos dejar hebra para coser, así que dejen un trecho largo y corten. Retienen el exceso y ajustan muy bien. Luego repiten todos los pasos para hacer su segundo bracito. Ahora vamos a tejer las patitas. Vamos a iniciar tejiendo con hilo blanco. Para ello hacemos un anillo mágico y 6 puntos bajos. Aquí ajustamos el anillo mágico, hacemos 1, 2, 3, 4, 5 y 6 puntitos. Ajustamos nuestro anillo mágico muy bien. Ahora vamos a iniciar la segunda ronda. Ajustamos, ubicamos nuestro primer puntito y vamos a tejer 6 aumentos para 12 puntos. Acá hacemos el primer punto abajo, colocamos el marcador. Vamos a tejer en ese mismo punto otro punto para hacer nuestro primer aumento. En cada puntito vamos a estar tejiendo 2 puntos para ir haciendo nuestros aumentos. Acá ya vamos por el segundo aumento, cortamos este hilo para que no nos moleste. Haremos nuestro tercer aumento, 1 y 2 puntitos juntos, nuestro cuarto aumento, nuestro quinto aumento y nuestro sexto aumento acá, 1 y 2 puntitos juntos. Ahora vamos a hacer la tercera ronda, que es solo puntitos bajos. Acá hacemos un punto bajo, colocamos el marcador de puntos y esta ronda vamos a estar tejiendo un punto bajo por cada punto disponible sin aumentar ni disminuir. Por ende, al final debemos tener 12 puntos bajos. Acá yo estoy haciendo mi tercer puntito. Hacemos el cuarto punto bajo,
el quinto y así seguimos hasta el final. Para seguir tejiendo vamos a hacer el cambio a color marrón. Acá quitamos nuestro marcador de puntos, ubicamos el último punto que tejimos, este que está acá, y vamos a ingresar por la hebra del frente y la diagonal. Ok, tomamos la hebra del frente y el hilito que se ve en diagonal. Tomamos la hebra, lo pasamos y aquí ya hicimos el cambio. Retiramos el hilo blanco. Ahora vamos a tejer en el punto que corresponde tomando todas las hebras. Cortamos el hilo blanco y vamos a iniciar nuestra cuarta ronda, que es solo puntitos bajos, así igual que la ronda anterior. Entonces acá hacemos nuestro segundo puntito bajo, vamos ajustando esos hilos para que no se nos pierdan y seguimos tejiendo un punto por cada punto disponible. No necesitan ninguna técnica de cambio de color. Así queda el piecito luego de la ronda del cambio de color. Cortamos el hilo así sin cerrar ni nada y reservamos. Deben repetir todos los pasos para hacer el segundo piecito, pero en este no corten el hilo. En cambio comenzaremos a tejer el cuerpo. Quiten el marcador de puntos, ajusten el hilo y esta es la primera ronda del cuerpo del gatito. Ubicamos el último punto que tejieron del piecito, del primer piecito. Allí ingresamos el crochet, tomamos lazada y sacamos hebra. Ahora tenemos 2 hebras en el crochet. Ahora buscamos el primer punto o el primero que correspondería tejer, sacamos hebra, volvemos a tomar lazada y cerramos todo junto. Ese será nuestro primer punto bajo ahora. Vamos a ajustar este hilo y vamos a tejer solo puntos bajos alrededor del piecito, afirmando el hilo que nos quedó. Aquí hacemos nuestro segundo punto bajo. Deben ajustar muy bien este hilo porque se abre un poquito. Hacemos el segundo punto bajo. Ahora vamos a hacer el tercer punto bajo. Hacemos nuestro cuarto puntito, 5. Acá el 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. Para la otra unión con el otro piecito es igual que el primero. Ubicamos el último punto que tejimos, sacamos hebra, luego el que corresponde tejer, sacamos hebra y luego cerramos todas juntas. Ese sería el primer punto de ese pie. Te damos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12 puntitos bajos. Acá. Así ya unimos ambos piecitos y quedaron súper bien. Vamos ahora a tejer la segunda ronda, que sería 3 puntos bajos y un aumento por todos los piecitos. Acá hacemos el primer punto bajo, colocamos el marcador de puntos, vamos a hacer el segundo punto bajo, el tercero y aquí nuestro aumento. Tejemos 1 y 2 puntos bajos juntos. Seguimos 1, 2, 3, aumento. 1 y 2 puntos juntos. Otra vez 1, 2, 3 puntos bajos y aquí en el último hacemos nuestro aumento. 1 y 2 puntos juntos. Deben seguir así tejiendo por todo el otro piecito y al final deben tener 30 puntos. Aquí ya terminé la ronda y ahora vamos a iniciar la tercera vuelta. Haremos solo puntitos bajos. Acá hacemos el primero, colocamos nuestro marcador de puntos y así como en las otras partes que les expliqué, vamos a hacer un punto bajo por cada punto disponible. Así que ustedes hagan toda esta ronda de puntos bajos, al final deben tener 30 puntitos en total. A partir de esta ronda vamos a tejer con 2 colores. Entonces comenzaremos haciendo 12 puntos bajos en color marrón. Acá colocamos el marcador de puntos, vamos a ir contando. Hacemos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. Haremos el cambio de color como les enseñé anteriormente. Buscamos el nuevo hilo, que en este caso es el blanco. Ingresamos el crochet por la hebra del frente y la diagonal. Aquí se aprecia un poquito mejor. Traemos el hilo y ahora retiramos la hebra marrón. No la vayan a cortar ya que estaremos usándola. Tejemos 6 puntos con hebra blanca. Entonces acá vamos ajustando todos los hilos. Tejemos 1, 2, 3,
4, 5 y 6. En esta ronda yo igual llevé el color marrón debajo, pero en las siguientes solo dejarlo por fuera. Volvemos a repetir, tomamos la hebra delante y la diagonal, traemos el hilo marrón y retiramos el blanco. Ahora deben tejer 12 puntos bajos en color marrón. El primero siempre ajustan el hilo blanco. Ya lo pueden dejar por fuera y hacemos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. Deben hacer 2 rondas más, igual que esa, haciendo los cambios de color y tejiendo 12 en marrón, 6 en color blanco y luego 12 otra vez en marrón. Así que nos vemos cuando tengan esas 2 rondas listas. Así se ve el cuerpito luego de las 3 rondas de cambios de color. Vamos ahora a comenzar con las disminuciones. Acá haremos 4 puntos bajos, una disminución, 6 puntos bajos en marrón. Aquí dice el primero, el segundo, tercero, cuarto. Disminución invisible, miren, en estos 2 puntos los tenemos que tejer juntos. Tomamos las hebras de adelante de ambos, traemos hilo y cerramos. Ahora tejemos 1, 2, 3, 4, 5 y 6 puntos. Vamos ahora a hacer el cambio de color a blanco, como venimos haciendo todo este tiempo. Ubicamos la hebra delantera y la diagonal acá. Traemos hilos sin tensarlo para que no se nos deforme el cuerpito. Y ahora vamos a tejer 2 puntitos bajos. Ajá, acá. 1 y 2. Hacemos una disminución, tomamos hebra adelante, traemos hilo y luego cerramos. Y 2 puntitos bajos, 1 y 2. Volvemos a hacer el cambio de color. Siempre traten de tener como un hilo para un lado y el otro para el otro. Yo aquí tengo el hilo blanco hacia arriba y el marrón hacia abajo para que no se me enreden. Acá traje el hilo marrón, retiramos el blanco. Miren, ¿ven? Aquí se enredó un poquito. Pero si ya los tienen organizados, es fácil desenrollarlos. Siempre ajustan el hilo blanco en el primer punto. Hacemos 6 puntos bajos, aquí ya hice el primero, hacemos 2, 3, 4, 5 y 6. Disminución invisible, tomando hebra adelante, traemos hilo y luego cerramos. Y ahora 4 puntos, 1, 2, 3 y 4. Deben tener 27 puntos bajos. Ahora vamos a hacer la ronda número 8. Haremos primero 7 puntos bajos en color marrón. Acá ajustamos la hebra, hacemos el primer puntito, colocamos el marcador y vamos a seguir. Aquí hacemos 2, 3, 4, 5, 6 y 7. Hacemos disminución invisible. Ahora tejemos 2, 1 y 2 puntitos bajos. Hacemos nuestro cambio de color tal y como hemos venido haciendo todo este tiempo. Entramos por la hebra adelante y la diagonal, traemos hilo blanco y ahí nos aseguramos de que no se tense. Vamos ahora a tejer en blanco 5 puntitos. Entonces acá acomodamos nuestros hilos y tejemos 1, 2, 3, 4 y 5. Volvemos a hacer el cambio de color. Si ven que se abrió un poquito el punto, ajusten los hilos. Ajá, entonces aquí acomodamos todos los hilos, hacemos el cambio de color, retiramos la hebra blanca, verificamos que no se tensó y comenzamos con una disminución invisible. Ahora tejemos 7 puntos bajos, 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7. Hacemos una disminución. Deben tener 24 puntos bajos. Vamos a hacer la ronda número 9 y comenzaremos con 3 puntitos bajos en color marrón. Hacemos acá el primero, colocamos el marcador de puntos, seguimos 2 y 3. Hacemos disminución invisible. Ahora tejemos 5. 1, 2, 3, 4 y 5 puntitos bajos. Cambiamos a hilo blanco. Ok, aseguramos que no se nos tense, retiramos la hebra marrón. Vamos a tejer un puntito abajo.
una disminución invisible. Sí, acá tenemos que hacer nuestra disminución. Y ahora tejemos dos puntitos bajos, uno y dos. Vamos a volver a hacer el cambio de color, siempre ajustando un poquito el último punto que suele abrirse para que no se nos desplace el tejido hacia la derecha. Entonces acá entramos por la hebra de delante, la diagonal, traemos el hilo marrón y retiramos el blanco. Hacemos 4 puntitos bajos. En el primero ajusten el hilo blanco. Entonces ahí tenemos 1, 2, 3 y 4. Hacemos una disminución invisible. Tomamos hebra de adelante, pasamos y cerramos y ahora tejemos 3 puntos. 1, 2 y 3. Vamos a tejer la ronda número 10. Iniciaremos haciendo 5 puntos bajos en color marrón. Acá hacemos el primero, colocamos el marcador de puntos, ajustamos, seguimos. Tenemos 2 puntos bajos, 3, 4 y 5. Disminución invisible y luego 2 puntos bajos, 1 y 2. Cambiamos a color blanco, siempre viendo que las hebras no se enreden. Tomamos hebra adelante, pasamos. Tejemos 4 puntitos bajos en blanco. 1, 2, 3 y 4. Volvemos a hacer un cambio de color a marrón. Acá ajustamos, tomamos la hebra adelante, la diagonal y retiramos el blanco. Iniciaremos con la disminución. En vez de tejer así completo, tomamos hebra adelante, traemos hilo y cerramos. Ahora hacemos 4 puntos bajos. 1, 2, 3 y 4. Y terminamos con una disminución invisible. Deben tener 18 puntos bajos. Yo aproveché de rellenar antes de seguir disminuyendo y así se ve el cuerpito. Vamos a tejer la ronda número 11. Iniciaremos haciendo un punto bajo en blanco. Colocamos el marcador de puntos. Ahora hacemos una disminución invisible. Así. Otra vez un puntito bajo, una disminución y ahora 2 puntitos bajos. Tenemos acá 1 y 2. Hacemos nuestro cambio de color a blanco. Acá pasamos y hacemos 2 disminuciones en color blanco. Acá tomamos hebra adelante, pasamos hilo y cerramos. Otra vez tomamos las hebras de adelante, pasamos hilo y cerramos. Ahora hacemos otra vez nuestro cambio de color a marrón. Acá pasamos, bien. Ajustamos los hilos e iniciamos haciendo un puntito bajo. Aquí ingresamos, ajustamos el hilo blanco y hacemos nuestro puntito blanco, bajo. Ahora hacemos una disminución, otro puntito bajo y terminamos con una disminución. Deben tener 12 puntitos bajos. Comenzaremos a tejer la cabeza. Para ello usaremos solo el hilo blanco. Entonces, vamos a hacer nuestro cambio de color, tal y como lo estuvimos haciendo todo este tiempo, y vigilando que no se tense el hilo. Hacemos el primer puntito abajo, pero solo tomando las hebras del frente. Cortamos el hilo marrón para que no nos moleste, ya que no lo usaremos por unas cuantas vueltitas. Y marcamos nuestro primer puntito. Vamos a estar usando solo las hebras delanteras en toda esta ronda. Y haremos la secuencia de un punto bajo y un aumento. Así que aquí hacemos nuestro primer aumento. Ajá, así. Vamos a volver a repetir todo esto 6 veces. Acá hacemos un punto bajo y acá un aumento. Para la segunda ronda vamos a aumentar alternando. Iniciaremos con un punto bajo, acá lo hacemos, colocamos el marcador, luego haremos un aumento, acá tejemos 2 puntitos juntos, 1 y 2, luego haremos la secuencia de 2 puntos bajos y un aumento 5 veces. Y luego terminaremos con un puntito bajo. Al final deben tener 24 puntos. Así que vayan contando y haciendo la secuencia y nos vemos al final de la ronda. En nuestra tercera vuelta vamos a hacer la secuencia de 3 puntitos bajos y un aumento 6 veces. Acá hacemos el primer punto bajo, colocamos el marcador de puntos y ahora hacemos 2, 3 puntos bajos y nuestro aumento, 1 y 2 puntos juntos.
Seguimos, 1, 2, 3 puntos bajos y ahora nuestro aumento. Al final de esta ronda deben tener 30 puntitos bajos. Así que sigan tejiendo y nos vemos al final. Para la ronda número 4, igual vamos a aumentar alternando. Iniciaremos con 2 puntitos bajos. Acá hacemos el primero, colocamos el marcador de puntos. Ahora hacemos nuestro segundo punto bajo, un aumento y vamos a hacer la secuencia de 4 puntos bajos y un aumento 5 veces. Acá hacemos el aumento y vamos a repetir otra vez. 1, 2, 3, 4 puntos bajos y un aumento. Al final les deben de quedar 2 puntitos solos, los tejen y deben tener 36 puntos bajos. Vamos a tejer desde la ronda 5 hasta la ronda 7, 3 vueltas en total de solo puntos bajos. Acá hacemos el primero, colocamos el marcador de puntos y vamos a ir tejiendo un puntito bajo por cada punto disponible sin aumentar ni disminuir. Deben tener 36 puntos en cada ronda. Así que sigan tejiendo y nos vemos cuando las termine. Así se ve la cabecita, ya ha avanzado bastante. A partir de esta ronda vamos a tejer cerrando las vueltas. Iniciaremos acá, miren, ajustamos este hilo y en vez de hacer nuestro cambio de color normal, vamos a ingresar en el punto que corresponde, traemos el hilo marrón, miren, así. Ingresamos, traemos el hilo marrón y lo cerramos. Ahí ya estamos cerrando la vuelta. Hacemos una cadenita al aire, dejemos allí el primer puntito. Colocamos nuestro marcador y se da cuenta que nuestro primer punto bajo. Vamos a ir llevando el hilo blanco, así como se ve, y vamos acá. Y vamos a tejer 15 puntos bajos en color marrón. Acá llevamos 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 y 15. Acá 15. Ok, hasta ahí debemos tejer en color marrón. Confirmamos que tengamos nuestros 15 puntitos y ahora vamos a hacer el cambio de color. Esta vez sí, como ya lo hemos hecho anteriormente. Traemos el hilo blanco, quitamos el color marrón y tejemos 6 puntos bajos en blanco. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Vamos ahora a hacer cambio de color a marrón otra vez. Así tomamos la hebra de delante, la diagonal, traemos el hilo. Vemos que no se nos haya tensado el tejido. Ahora vamos a tejer 15 puntos en marrón. Solo primero escondemos la hebra blanca, luego tejemos normal. Llevamos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 y 15. Acá terminamos esta ronda. Miren, deben verificar que la parte blanca les queda simétrica con la parte blanca del cuerpo. Si ustedes tejen que se les desplaza el tejido hacia la derecha, deben cambiar esos puntitos. Acá vamos a cerrar la ronda. Ingresamos así en el primer punto y hacemos puntito deslizado. Cadena al aire y en ese mismo punto hacemos el primer puntito. Colocamos el marcador y debemos repetir la ronda anterior. 15 puntos bajos en marrón, 6 puntos bajos en blanco y luego 15 en marrón. Aquí ya terminé las dos rondas y así se ve el cambio. Para la ronda número 10 haremos 16 puntos bajos en color marrón, 4 en color blanco y 16 en marrón. Acá cerré la vuelta, cadenita de altura y en ese mismo punto hacemos un punto bajo. Colocamos el marcador de puntos, así bien firme, y vamos a hacer los 16 puntos. Ese era 1, 2, acá hacemos el tercero, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 y el 16 acá, en el primero que era blanco. Ahora vamos a hacer el cambio de color, tal y como hemos hecho por todo el amigurumi. Entramos, traemos el hilo blanco sin tensarlo, retiramos el hilo marrón, hacemos 4 en blanco. 1, 2, 3, 4 puntitos en color blanco.
Ahora volvemos a cambiar a color marrón. Acá ingresamos por la hebra de delante, en la diagonal, traemos el hilo marrón, retiramos el blanco. Allí en el último que era blanco, hacemos el primero en marrón, así como se ve, y tensamos el hilo blanco. Ahí ya tenemos 1, 2 y deben seguir haciendo 16 puntitos bajos en color marrón. Así que nos vemos al final de la ronda. En esta ronda comenzaremos las disminuciones. Igual trabajamos cerrando vueltas, así que aquí hacemos un puntito deslizado, una cadenita de altura y en ese mismo punto hacemos un punto bajo. Colocamos el marcador. Primero vamos a hacer 4 puntos de disminución, así que aquí llevo 2, 3, 4 y ahora toca una disminución invisible. Hebra adelante, pasamos hilo y cerramos. Repetimos una vez más, 1, 2, 3, 4 puntitos bajos y ahora una disminución. Tomamos las hebras de adelante, cerramos. Vamos a hacer 4 puntos, 1, 2, 3 y 4 puntitos bajos en marrón. Cambiamos a color blanco. Aquí ingreso el crochet por la hebra de adelante en la diagonal, traigo el blanco y vamos a iniciar haciendo una disminución. Así. Ahora hacemos 2 puntitos bajos en color blanco, 1 y 2. Ahora vamos a cambiar otra vez a color marrón. Procuren tener sus hilos separaditos para que no se les enreden. Aquí entramos, pasamos el hilo marrón, retiramos el blanco. Vamos a hacer 2 puntos bajos. Acá firmamos el hilo blanco, 1, 2, una disminución. Ahora vamos a hacer 4, 1, 2, 3, 4 puntos bajos en marrón. Nos corresponde una disminución. A ver, justo se me enredaron los hilos un poquito. Hacemos nuestra disminución. 4 puntos bajos otra vez. 1, 2, 3, 4 y nuestra última disminución en color marrón. Vamos a hacer la ronda número 12. Acá cerramos la ronda con un puntito deslizado, cadenita de altura y en ese mismo punto hacemos un punto bajo. Ya ese es el primero. Haremos la secuencia de 3 puntos de disminución 3 veces. Entonces será 1, 2, 3 puntos bajos. Acá hacemos la primera disminución. Repetimos 1, 2 y 3 puntos bajos. Vamos a hacer la segunda disminución. Una vez más, 1, 2, 3 puntos bajos. Acá toca disminución contando el blanco. Pero si lo hacemos así, nos queda este hilo acá todo feo. Así que simplemente lo saltamos y tejemos el hilo blanco. Así ya hicimos una disminución y no se ve ese hilo allí atravesado. Esa es una buena técnica. Acá cambiamos otra vez de hilo a blanco. Tal y como hemos venido haciendo, traemos nuestra hebra blanca, retiramos la marrón y solo vamos a hacer un puntito bajo en color blanco. Así. Vamos a volver a cambiar de hilo. Eso es para finalizar el triangulito de la cabecita y que quede muy bonito. Retiramos el blanco. Allí hacemos 2 puntos bajos. Acá hacemos el primero, nuestro segundo punto bajo, hacemos una disminución, tal cual, y ahora vamos a repetir 3 puntos bajos, disminución 2 veces. Ustedes siguen y nos vemos al final. Deben tener 24 puntitos bajos. A partir de esta ronda vamos a tejer solo usando el color marrón. Yo ya corté el hilo blanco y lo escondí. Vamos a cerrar la vuelta tal y como lo hemos hecho. Acá hacemos una cadena de altura y en ese mismo punto hacemos un punto bajo. Ese corresponde como el primer punto bajo y ahora haremos la secuencia de 2 puntos y una disminución. Hacemos el segundo y hacemos nuestra disminución invisible. Seguimos repitiendo un punto bajo, otro punto y una disminución. Al final de esta ronda deben tener 18 puntos bajos. Así que sigan tejiendo y nos vemos al final de la ronda. Acá en el puntito blanco solo lo tejen y continúan normal. Ya aproveché de rellenar que queda así bien esponjosito. Haremos la ronda número 14, la cual es un puntito bajo y una disminución. Acá cerramos la vuelta, apretamos muy bien el tejido, cadena de altura y ahí hacemos un punto bajo. Colocamos nuestro marcador de puntos y ahora corresponde
una disminución. Acá tomamos hebra adelante, pasamos hilo y cerramos. Seguimos un puntito bajo y ahora una disminución. Otro puntito bajo y otra disminución. Siguen así por toda la ronda. Así se ve nuestro gatito y ahora vamos a hacer la ronda 15, la cual son solo 6 disminuciones. Acá ya cerré la vuelta. Igual haremos una cosita de altura y solo nos saltamos el primer punto. Así ya hicimos nuestra primera disminución. Colocamos el marcador de puntos. Ahora vamos a seguir. Hacemos nuestra segunda disminución, nuestra tercera disminución, la cuarta disminución, nuestra quinta disminución y nuestra última disminución acá. Pasamos hilo y cerramos. Vamos a cortar el hilo dejando un largo trecho, ya que después vamos a poner la argollita de llavero. Vamos a cerrar ese orificio con ayuda de una agujita lanera. Acá la ponemos, vamos a retirar el marcador de puntos y vamos a ir pasando de afuera hacia adentro por todos los puntitos. Acá ya tengo el primero, pasamos por el segundo, nuestro tercer puntito. Yo tomo las 2 hebras, me gusta y siento que queda más firme. Aquí ya voy para el último puntito, afirmamos muy bien y cerramos ese espacio. Así nos queda nuestro gatito. Vamos a tejer la colita de nuestro gatito. Para ello usamos igual el hilo marrón o chocolate. Hacemos nuestro anillo mágico y 6 puntitos bajos. Acá hacemos 1, 2, 3, 4, 5 y 6 puntitos. Vamos a cerrar nuestro anillo mágico, afirmamos muy bien. Vamos a tejer ahora desde la ronda 2 hasta la ronda 8, 7 vueltas en total de solo puntitos bajos. Acá marcamos el primer puntito y vamos a ir tejiendo un punto por cada punto disponible sin aumentar ni disminuir. Vamos ahorita a cortar este hilo, ya que para que no nos moleste, y ustedes vayan tejiendo todas esas rondas con calma, siempre dándole forma a la colita. Nos vemos cuando ya esté lista. Aquí ya terminé toda la colita, retiramos nuestro marcador de puntos y vamos a cerrar con un punto deslizado. Entramos en el siguiente punto y deslizamos. Tenemos que dejar bastante hebra para poder coser la colita. Retiramos, afirmamos muy bien y así nos queda. Para las orejitas de nuestro gatito igual vamos a usar hilo marrón o chocolate. Hacemos un anillo mágico, pero ahora de 5 puntos bajos. Acá hacemos 1, 2, 3, 4 y 5 puntitos bajos. Ajustamos nuestro anillo mágico, lo cerramos muy bien y vamos a hacer nuestra segunda ronda. Ubicamos el primer punto que tejimos, ahí hacemos un puntito bajo. Colocamos el marcador, haremos la secuencia de punto bajo aumento 2 veces y terminamos con un punto bajo. Así que aquí hacemos un aumento. Tejemos 2 en el mismo punto. Cortamos este hilo para que no nos moleste y vamos a repetir la secuencia. Un puntito abajo y ahora un aumento. Tejemos 1 y 2 puntos juntos. Ahora tejemos un puntito abajo y deben tener 7 puntitos. Iniciaremos la tercera ronda. Vamos a hacer nuestro primer puntito, colocamos el marcador y en esta seguiremos la secuencia de 2 puntos bajos y un aumento 2 veces. Terminamos con un puntito bajo para 9 puntos. Acá hacemos nuestro aumento, tejemos 2 juntos, otra vez un punto bajo, un aumento y terminamos con un puntito bajo. Aquí ya va tomando forma. Retiramos el marcador, iniciamos la cuarta ronda, la cual es 3 puntos bajos y un aumento 2 veces, luego un puntito bajo solo para 11 puntos. Acá hice un punto, hacemos nuestro segundo puntito, el tercero y ahora viene nuestro aumento. Tejemos acá 1 y 2 puntos juntos. Seguimos 1, 2, 3 puntos bajos y ahora hacemos nuestro aumento. Tejemos 1, 2 puntos juntos. Terminamos con un puntito. Vamos a hacer nuestra quinta ronda, la cual es la última. Haremos 4 puntos bajos y un aumento 2 veces y terminamos con un punto. Acá dice el primer punto bajo, colocamos el marcador, hacemos el segundo puntito bajo, el tercero,
el cuarto y ahora viene un aumento. Tejemos 1 y 2 puntitos juntos. Otra vez 1, 2, 3, 4 puntos bajos. Acá hacemos nuestro aumento, tejemos 1 y 2 juntos y ahora viene un puntito solo. Ya terminamos esa ronda, debemos tener 13 puntos bajos. Vamos a cerrar la orejita. Hacemos un puntito deslizado pasando por acá y vamos a dejar bastante hebra para poder coserla. Cortamos el hilo, retiramos el exceso y ajustamos. Deben repetir todos los pasos para hacer la segunda orejita. Aquí ya la hice y así se ven. Aquí ya tenemos listas todas las partes de nuestro gatito. Tenemos la colita, las orejitas y los bracitos. Ninguna de estas partes las rellené, solo las coso así, tal y como están. Voy a dejarles todo el proceso de la costura y del bordado con un poquito de música. Espero que lo entiendan. Si surge alguna duda la pueden dejar en los comentarios.
Así se ve nuestro gatito ya con todas sus partes y bordado. Vamos ahora a ponerle la argollita de llavero. Yo tengo esta que se abre así. Usaremos el hilo que nos sobró de la cabecita. Lo traemos a un extremo, lo sacamos y con ayuda del crochet tomamos una lazada. Ahora vamos a hacer cadenitas. Yo hago solo 5 cadenitas porque me gusta cómo queda de ese tamaño. Ustedes lo pueden hacer más grande o más pequeño. Tomamos otro puntito en el otro extremo de la cabecita, traemos lazada y hacemos un puntito bajo. Cadenita al aire y sacamos el hilo. Ahora, con ayuda de nuestra aguja lanera, vamos a ocultar ese hilo. Pueden ocultarlo por la cabecita y lo esconden. Yo lo hice así ya que esta argollita de llavero se puede poner de ganchito, pero si ustedes tienen de las otras, lo insertan antes de cerrar esto. Aquí se lo ponemos y ya está listo nuestro amigurumi. Muchas gracias por seguir el tutorial, espero que les haya gustado y que puedan tejer muchos gatitos. No olviden suscribirse.